Hola, soy Montserrat Lobo y hoy me desnudo en palabras, no en la carne, sino en el espíritu. Hoy me presento ante ti con la voz de mi historia, con la voz de mis raíces, con la voz que ha aprendido a florecer en medio de las piedras, en medio del viento, en medio de las aguas que golpean y acarician a la vez. Te cuento mi historia, no como una línea recta, sino como un mapa extendido, como un río que serpentea entre montañas, como una red de caminos que se bifurcan, se cruzan, se pierden y vuelven a encontrarse. Descubriendo mi cuerpo y mi esencia, he entendido que cada parte de mí guarda secretos, guarda memorias, guarda huellas de lo vivido. He entendido que mi cuerpo es un mapa, pero no un mapa cualquiera. Es un mapa vivo, uno que respira, que se expande, que se transforma con cada paso. Es un mapa que te lleva por pasajes de historias tanto desgarradoras como hermosas, porque en la vida nunca hay una sin la otra, porque la belleza y el dolor son dos hojas del mismo árbol que caen con la misma brisa. En mis brazos cargo conchas con corales y piedras de mar. No lo hago por capricho, no lo hago por elección vana. Lo hago porque la vida me enseñó que sostener no siempre significa fuerza bruta, no siempre es cargar el peso con músculos tensos. Sostener a veces significa rendirse y aún así permanecer, como lo hacen las conchas, como lo hacen los corales que se incrustan en la misma arena. Ellos saben resistir. Ellos saben que ser aguerrido no es oponerse siempre, sino saber en qué momento dejarse enterrar en la arena. Resistir al vaivén de las olas que intentan arrancarlos. Y también saben, como yo he aprendido, que a veces está bien dejarse llevar por esas olas, porque en esa entrega también hay sabiduría. El mar con su misterio me ha guiado tantas veces, a veces con suavidad, a veces con tormenta. En cada corriente me arrastra, en cada espuma me envuelve. Me recuerda que no todo está en mis manos, que el camino correcto a veces no se elige, sino que se descubre en el fluir. Y así, en ese dejarme guiar, he encontrado maravillas escondidas, paisajes que nunca habría pisado si me hubiera empeñado en nadar contracorriente. Cada una de las piedras que cargo, cada concha, cada coral, son recuerdos de pruebas enfrentadas, son testigos de batallas ganadas y derrotas que también me han construido. Porque incluso el peso, cuando lo cargo con conciencia, me recuerda que sigo viva, que sigo en movimiento y que nunca me he detenido. Aunque a veces la carga parezca excesiva, nunca ha sido suficiente para quebrarme del todo.
Sí, me ha doblado, me ha hecho caer de rodillas, me ha arrancado lágrimas, pero nunca me he detenido. Gracias a esas piedras que a veces parecen hundirme, he podido conocer la fuerza que me habita, esa fuerza que no siempre se ve en los músculos, sino en el alma que se levanta una y otra vez. Y hoy, cada vez que miro mis brazos, veo no solo carne y hueso, sino la memoria de haber sostenido mundos enteros y aún así seguir de pie. En mi pecho laten grietas. No son grietas vacías, no son meros quiebres. Son puertas, son ventanas hacia lo más profundo de mi historia. Ahí, justo en el centro, donde se aloja el corazón, guardo lo más intenso que he vivido. Amores que ardieron como fuego y que iluminaron hasta mis rincones más oscuros. Pasiones que me hicieron sentir que podía volar. Pérdidas que me atravesaron como cuchillos y me enseñaron que incluso en la ausencia hay aprendizaje. Cada grieta de mi pecho es como un río. Es como un río seco que alguna vez estuvo lleno de agua, lleno de vida, de movimiento. Y aunque hoy ya no corra por ahí la misma corriente, aunque algunas heridas hayan dejado cicatrices, todas ellas me recuerdan que alguna vez fui capaz de sentir profundamente. Me recuerdan que soy intensa, que no he vivido a medias, que cada experiencia me atravesó con la fuerza de un huracán. A veces me quiebro, sí, no lo niego, no lo oculto. Hay días en que las grietas parecen abrirse cada vez más, en que el miedo se asoma y me susurra que otra herida vendrá. Pero incluso en esos días, mi fortaleza siempre termina por imponerse. Porque si algo he aprendido, es que mi capacidad de reconstruir es infinita. Siempre, tarde o temprano, vuelvo a levantarme. Y lo hago distinta. Lo hago más fuerte. Lo hago más radiante. Cada cicatriz, por más profunda que sea, es una flor que vuelve a brotar desde la grieta, como esas plantas que se atreven a crecer en las paredes de concreto, desafiando así hasta lo imposible. En mi rostro conviven dos facetas, como si en él se reflejaran dos mundos distintos. Por un lado, la tierra firme, oscura, ancestral, esa tierra que me conecta con mis orígenes, con las voces de quienes caminaron antes que yo, con la memoria de mis abuelos, de mis padres,
de toda una línea de raíces que sostienen mi existencia. La tierra en mi rostro es la herencia, es lo que no se marchita, es lo que me recuerda que soy parte de algo más grande que mi propia historia. Por otro lado, en ese mismo rostro se encuentran los pétalos marchitos. Ellos son los afectos que se secaron con el tiempo, los amores que se fueron, las amistades que se disolvieron, las despedidas que aún arden en mi memoria. Son pétalos frágiles, sí, pero incluso en su fragilidad guardan belleza, porque hasta lo que se marchita deja un aroma, deja una huella, deja una enseñanza. Los pétalos secos me enseñan que nada es eterno, que incluso lo más hermoso tiene un final y que ese final forzosamente no significa desaparición, sino transformación. Mi vientre. En mi vientre ahí guardo semillas, pequeñas y diminutas, pero llenas de promesa. Semillas de arroz, semillas de frijol, semillas de sueños. Dentro de mí germinan proyectos, nacen ideas, se enciende la capacidad de dar vida y de cuidar. Mi vientre es un campo fértil donde se siembran ilusiones, donde se cultiva la esperanza. He aprendido que dar también me hace crecer, que cuando comparto lo que soy, no me vacío, sino que me multiplico. Y en ese dar, en ese ofrecer, dejo mi huella. Dejo una huella tan profunda, una que trasciende más allá de mí. Mis piernas, esas columnas que me sostienen, guardan lo efímero. Cada paso que doy se lleva un instante, un segundo que ya no regresa. Ellas han caminado por senderos luminosos y por caminos oscuros. Han soportado pesos invisibles, dolores que no se ven, pero que laten en cada músculo. En ellas guardo frijoles negros y musgo, símbolos de lo duro y lo suave que coexiste dentro de mí. Con cada paso me vuelvo más fuerte, pero también guardo la esperanza de que algún día el peso que arrastro se vuelva cada vez más ligero. Sé que el camino a veces es oscuro. Sé que hay momentos en que no parece haber salida alguna. Pero incluso en la penumbra, mis piernas siguen avanzando, guiadas por la certeza de que la vida tarde o temprano me conducirá a un lugar mejor, a un sendero más iluminado, y en cada paso, aunque pequeño, aunque cansado,
sigo diciendo, sigo aquí, sigo de pie, sigo adelante. A mi alrededor hay plantas florecientes, rocas y arcilla. Ellos son mi gente. Son los que me acompañan, los que me aman, los que me sostienen cuando mis raíces tiemblan. Son la tierra que me da estabilidad, el agua que me refresca, la sombra que me protege. Gracias a ellos soy más fuerte. Gracias a ellos puedo levantarme cuando me tambaleo. Yo soy Montserrat Lobo Domínguez. Soy una mujer hecha de tierra, cicatrices y semillas. Soy grietas y abundancia. Soy raíz y vuelo. Aunque mi cuerpo esté lleno de fragmentos, tanto buenos como malos, en cada parte de mí late la certeza de que vivir es florecer, aún en medio de las piedras. Soy raíz y vuelo, lo repito, lo reitero y lo mantengo. Porque cada vez que lo nombro, lo siento con más fuerza en mis huesos. Raíz que me aferro a la tierra. Y en lo profundo me sostienen historias antiguas, memorias que no me pertenecen del todo, pero que viven en mí como si fueran mías, solo mías. Vuelo porque aunque la tierra me amarra, mi espíritu siempre busca elevarse, siempre busca el horizonte, siempre busca lo que está más allá de mis límites. Y entre todas esas fuerzas, entre la raíz que me sujeta y el vuelo que me impulsa, he aprendido a vivir. No siempre en equilibrio, no siempre en calma, pero siempre en movimiento, como la vida misma. Mis brazos, los que cargan conchas y piedras, también han cargado abrazos. Abrazos que fueron refugio en noches de tormenta. Abrazos que fueron despedida en estaciones frías. Abrazos que fueron promesa y también despedida. Mis brazos conocen el lenguaje del contacto. Saben que tocar no es solo rozar la piel, sino transmitir calor, sostener almas que tiemblan, detener un instante que se escapa. En ellos guardo la memoria de quienes se recostaron alguna vez en mi hombro, de quienes confiaron su cansancio a mi regazo. También guardo el vacío de los que ya no están, de los que se fueron dejando en mis manos un silencio difícil de soltar. Así, mis brazos son al mismo tiempo carga y refugio, peso y ternura, piedra y caricia. En mi pecho, donde laten las grietas, aprendí a reconocer que cada cicatriz es también una puerta abierta hacia otra versión de mí. Cuando una herida me atravesó, sentí que nada volvería a ser igual. Y tristemente fue verdad. Nada volvió a ser igual. Pero ese
no es igual, no significó rutina, significó transformación. Mis raíces me enseñaron a florecer con más colores, a latir con más fuerza, a amar con más conciencia. Y si bien el miedo me visita, si bien a veces me pregunto cuántas cicatrices más podré soportar, hay algo dentro de mí que me sorprende y me responde con una claridad que me dice: podrás con esto y más. Porque cada grieta es también una raíz que se hunde con más y más profundidad. Es también una ventana por la que entra más y más luz. En mi rostro, a veces siento el contraste como una batalla. La tierra que quiere arraigarme, recordarme que pertenezco, que vengo de linajes que me empujan. Los pétalos marchitos, en cambio, me recuerdan que todo se va, que todo es fugaz. Y entre esa batalla, mi rostro se convierte en un espejo de la vida, permanencia y fugacia conviviendo en la misma piel. Cuando me miro al espejo, no solo veo mis facciones, veo los caminos recorridos, los infiernos que me helaron, los veranos que me quemaron, los otoños que me llenaron de nostalgias, las primaveras que me hicieron renacer. Mi rostro no es estático, cambia con el tiempo, se pliega, se ilumina, se apaga, vuelve a encenderse. Es paisaje en constante mutación, y en esa mutación encuentro belleza. Mi vientre, guardián de semillas, es también guardián de silencios. Ahí habitan palabras no dichas, emociones contenidas, sueños que esperan pacientemente su momento para brotar. Es un territorio fértil, sí, pero también es un refugio secreto. Y a veces me sorprendo acariciándolo, como si con ese gesto pudiera recordarles a las semillas que no están solas, que tarde o temprano encontrarán la luz. He comprendido que sembrar dentro de mí no significa solo esperar frutos para mí misma. Significa también sembrar para otros, para los que caminan a mi lado, para los que vendrán después. Compartir mi pan, mi palabra, mi gesto, mi escucha. Todo eso son semillas que planto sin esperar cosecha inmediata. Y aún así, la vida me devuelve siempre más de lo que entrego. Como si el universo conspirara para recordarme que nada que se da desde el corazón se pierde. Mis piernas incansables me han llevado lejos, tan lejos, incluso cuando sentía que no podía dar un paso más. Ellas conocen la fatiga, conocen la pesadez de los días interminables, conocen la duda de no saber hacia dónde voy, pero también conocen la alegría de la danza y el impulso del salto, la certeza del camino que se abre bajo mis pies.
En mis músculos se guarda la memoria de los viajes, las subidas, de los regresos. En sus huesos laten los kilómetros recorridos, las montañas ascendidas, los valles atravesados. Y aunque a veces tiemblan, aunque a veces duelen, nunca dejan de sostenerme. Son columnas de paciencia, pilares de resistencia, raíces móviles que me recuerdan que estar viva es siempre avanzar. Y alrededor de mí, en este círculo que me acompaña, las plantas florecientes, las rocas, la arcilla no solo son símbolos, son presencias concretas, son los seres que me aman, los que me sostienen en días en los cuales me siento la persona más frágil de este mundo. Son los que me levantan cuando mi raíz tiembla. Ellos son mi jardín. Y en ese pequeño jardín yo también florezco. Porque nadie florece en soledad. Porque hasta la flor más fuerte necesita del sol, del agua, de la tierra y del aire. Si cierro mis ojos, escucho cómo mi voz interna me susurra. No olvides que tu historia sigue, que tu mapa aún se dibuja, que todavía quedan mares por cruzar, montañas por subir, semillas por sembrar, porque la vida no se detiene y tú, Montserrat Lobo, tampoco. Siempre me recuerda que soy raíz y vuelo, pero también soy un puente entre lo que fui y lo que seré, entre lo que soñé y lo que aún me falta por soñar. Cada paso que doy sobre ese puente está hecho de memorias, de cicatrices, de nombres que aún me acompañan en silencio, de lágrimas que se secaron pero que dejaron sus rastros salinos sobre mis labios. Mi cuerpo también lo considero un libro de misterio con páginas que no se escriben con tinta, sino con sangre, con agua e inclusive con polvo de estrellas. Cada capítulo es una cicatriz. Cada sonrisa es una ilustración. Cada caída, un párrafo que me recuerda que incluso en los suelos más duros hay lecciones escondidas. Y ese libro no tiene final, porque mientras yo respire, las páginas seguirán escribiendo, seguirán sumando voces, seguirán acumulando historias que algún día serán raíces para otros. Mis brazos no solo sostienen el peso de mi propio mar, también han aprendido a sostener otros mares. A veces, cuando alguien se quiebra frente a mí, mis brazos
saben volverse refugio y aunque también sientan el cansancio, siempre encuentran la manera de abrirse, de ofrecer calor, de ser un puerto seguro. Porque entendí que sostener es la fuerza de todo un grupo, de toda una familia. A veces solamente significa estar ahí sin oír, sin soltar y sin preguntar demasiado. Y sí, en ese sostener también me he perdido, porque hubieron cargas que no eran mías y que aún así abracé, aún así cargué sobre mis hombros, sobre mis brazos. Hay mares ajenos que me inundaron hasta el cuello, pero incluso en ese desbordamiento aprendí algo, que mi límite también es sagrado, que mi fuerza necesita descanso, que no todo lo que cae en mis manos debo retenerlo. Y ahí comprendí la sabiduría de las olas. Dejar ir, dejar fluir, dejar que el mar mismo decida qué conchas permanecen y cuáles deben regresar a lo profundo para no volver. Mi pecho, ese templo lleno de grietas, a veces resuena como tambor. Cada latido me recuerda que soy viva, que la sangre aún corre por mis venas, que mi fuego aún arde por más profundo que esté. Y aunque el miedo quiebra instalarse como huésped, aunque las cicatrices quieran convencerme de que soy frágil, mi corazón responde con un gran rugido. Aún puedes, aún floreces, aún vuelves y volverás a levantarte. He aprendido a amar mis cicatrices, a besarlas con gratitud, porque sin ellas no sería quien soy, porque en ellas vive la historia de cada batalla, de cada renacimiento, de cada caída que se transformó en vuelo. Y aunque a veces el recuerdo duela, aunque a veces quisiera borrar alguna marca, termino agradeciendo, porque cada grieta me volvió más humana, más sensible, más consciente de la belleza que habita incluso en la herida. En mi rostro también se esconde la promesa de nuevas flores, porque yo no considero lo marchito como muerte, lo considero como abono. Los pétalos que caen alimentan la tierra y de esa tierra nueva brota vida. Así, mis despedidas no son finales absolutos, son transformaciones. Lo que amé y perdí, lo que acaricié y se fue, lo que abracé y ya no está. Todo ello se convierte en raíz para algo nuevo que aún no conozco, pero sé que llegará. Y cuando me miro en un espejo, no busco perfección, busco verdad. Cada arruga que se asoma, cada sombra bajo mis ojos, cada brillo inesperado en mi mirada, me hablan de mí,
más que cualquier artificio. Porque mi rostro no necesita máscaras, necesita ser recordatorio de que viví, de que sentí, de que sigo aquí y que sigo siendo más fuerte y vivaz que nunca. Mi vientre fértil y secreto me recuerda que el tiempo no es enemigo, que cada semilla tiene su ritmo, su momento de romper la cáscara, de elevarse hacia la luz. No puedo apresurar el brote, no puedo forzar la cosecha. Todo llega cuando debe llegar y yo, mientras tanto, aprendo la paciencia de la tierra. Las semillas dentro de mí no son solo biológicas, son proyectos, son pasiones, son palabras que esperan su turno para convertirse en canto. Y yo, como guardiana, las protejo del frío, de la prisa, del ruido externo, porque sé que un día, cuando menos lo espere, esas semillas se abrirán paso y transformarán mi vida entera. Mis piernas guardianas del movimiento son también símbolos de libertad. Gracias a ellas puedo elegir hacia dónde ir, cuándo detenerme, cuándo correr, cuándo bailar. Ellas son mi independencia, mi recordatorio de que el camino no está predestinado, sino que se dibuja con cada paso. Y aunque a veces tropiecen, aunque a veces se doblen, siempre se levantan. He aprendido a agradecerles y acariciarlas después de un día duro, a reconocer en ellas la paciencia y la fuerza de sostenerme cuando todo lo demás se siente frágil, porque ellas son las que me dicen: sigue. Y yo sigo, aún en la oscuridad, aún en el cansancio, aún en la duda. Y en medio de todo, nunca estoy sola. Toda mi tribu, todos ellos, todos los que me rodean, son mi red, mi compañía. Son las manos que me levantan cuando caigo, las voces que me recuerdan quién soy cuando lo olvido, los abrazos que me devuelven al centro cuando me disperso. Gracias a ellos, mis raíces son más fuertes. Gracias a ellos, mi vuelo es más alto, porque la vida, lo entiendo ahora, no se vive en soledad, se vive en comunidad, en compañía, en amor compartido. Así, mi historia no es solo mía, es un entramado de voces, de presencias, de abrazos y silencios compartidos. Soy lo que soy gracias a mí, pero también gracias a quienes me rodearon, gracias a quienes me dejaron huellas en mi piel y en mi alma. Yo soy Montserrat Lobo y cada fragmento de mí está hecho de memorias, de símbolos, de cicatrices, de brotes. Soy la suma de lo que se quebró y de lo que floreció. Soy la certeza de que aún en medio de las piedras
siempre es posible renacer. Esa es la historia de Montserrat Lobo.